Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта «Вести» интервью кӑларӑм. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Сергей Геннадьевич, сывлӑх сунатӑп сире. Сире те сывлӑх сунатӑп. Ҫӗнӗ ҫулталӑк пуҫланнӑ май ӗнтӗ ҫӗрӗҫченӗсем умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартатӑр. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх мӗнле пулӑшу кӳрӗ, шӑпах ҫакӑн пирки калаҫу пулӗ те паян. Сергей Геннадьевич, ял хуҫалӑхне аталантарма кӑҫал мӗн чухлӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ? Паллӑ-и ҫакӑ тата хальччен пулнӑ пулӑшу майӗсем упранса юлӗҫ-и? Ял хуҫалӑх министерствин икӗ тӗп программа. Государственная программа тепӗр вӗсене пӗрин вӑл ял хуҫалӑхне аталантарса пырас программа, тепри ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас комплексное развитие сельских территорий текен программа. Ҫак икӗ программӑпа 2020 ҫулта 3 миллиард ҫурӑна яхӑн бюджетра пӑхса хӑварнӑччӗ укҫа. Кӑҫал та ҫавӑн чухлех пулать. Кунта мӗн каласа хӑвармалла? Бюджет вӗт ялан уточняться тӑваҫ тепре пӗр ҫӗнӗлӗхсем кӗрсе пырать бюджета. Ҫавӑнпа ҫулталӑк тӑршшӗпе ӳссе-ӳссе пырать вӑл. Ҫулталӑк пуҫне бюджет вӑл кӑшт сахалрах, а ҫулталӑк тӑршшӗпе ӳссе-ӳссе пырать. Пурӗ 50 ытла направлени. Пӗтӗм направленисем сыхланса юлаҫ. Вӗсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем пуринпе те усӑ кураҫ. Пӗлтӗр пирӗн республика ертӳҫин пуҫарӑвӗпе ҫӗнӗ программа ӗҫлесе кайрӗ пирӗн 2020 ҫулта. Вӑл программе пулнӑ малтанах, но техника илсен эпир 15 процентне каялла тавӑрса параттӑмӑрччӗ предприятисене. 2020 ҫултан вара ҫак 40 процента ҫитерме тӳр килчӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ техника 2020 ҫулта кӑна юлашки виҫӗ ҫулхинчен нумайрах илме пултарчӗҫ пирӗн предприятисем. Ку направлени кӑҫал та сыхланса юлать. Кӑҫал та техникине илмелле, ҫӗнетмелле, кам илме пултарнӑ таран. Чӑнах та пирӗн ҫурри ытла техники вунӑ ҫултан асларахчӗ, ватӑлса кайнӑччӗ. И энергообеспеченность те пӗр-пӗр 100 гектар пуҫне пирӗн 111 лаша вӑйччӗ. Ҫӗршывра 150 лаша вӑй. Ҫакна хӑваласа ҫитмелле пирӗн. Ҫӗнӗ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе ярас тесен тоже техникӑсӑр кӗртейместӗн. Халь ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тумалла тетпӗр, ҫамрӑксене трактор ҫине ларса ӗҫлеттермелле тетпӗр. Ӗлӗкхи пек кивӗ тракторсемпе, таса мар тракторсемпе никам та ӗҫлемест халь. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ техника илни, технологисене аталантарса пыни ӗнтӗ вӑл. Вот, кайран кӗркунне тупӑш илнӗ чухне тоже куратпӑр эпир ӑна. Пӗлтӗрхи пек рекордлӑ урожай эпир сирӗнпе астӑватпӑр, 33 центнер ҫурӑ пӗр гектартан илни пирӗн пулман хальччен нихҫан та. Ҫанталӑкӗ те пачӗ, халӑхӗ те тӑрӑшса ӗҫлерӗ, техники технологисене ылмаштарни те вӑйлӑ пулӑшрӗ тесе шутлатпӑр эпир кунта. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пӗлтӗр пӗрремӗш хут халӑха, килти выльӑх усракансене пӗрене пуҫне пӗлтӗр 2300 тенкӗ панӑ пулсан, кӑҫал кӑшт ӳстерсен те 2400 тенкӗ парасшӑн. Икӗне усракансене 3400, виҫӗне усракансене тата ытларах 4400 тенкӗ кашни ӗне пуҫне. Ку тоже сыхланса юлать. Кӑҫал укҫа пӑхса хӑварнӑ ҫак программа валли ҫапла-и? Кӑҫал халь ҫитес вӑхӑтра бюджета ҫӗнӗрен пӑхса тухаҫ, уточнени пулаҫ тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав уточненине кӗртсе хӑваратпӑр эпир ӑна. Ну, ку ял ҫыннишӗн лайӑх ырӑ хыпар тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир те ырӑ хыпар тесе шутлатпӑр. Пӗлтӗр 35 пинте 100 ҫын илме пултарнӑ ҫак патшалӑх пулӑшӑвне. Аса илтерсе хӑварас килет, вӗсен пурин те 1 февральччен памалла пулнӑ отчечӗсене. Енчен те ӗнтӗ выльӑхне усраса хӑварнӑ пулсан, упраса хӑварнӑ пулсан, выльӑхне халь те тытаҫ, усраҫ пулсан, каялла тавӑрса памалла мар патшалӑх пулӑшӑвне. Ӗне сутса пулсан, вара каялла тавӑрса парас пулать. Енчен те ӗне вилнӗ пулсан, чирлесе справкисем пулсан, вара ӗнтӗ каялла тавӑрса памалла мар. Ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ хресчене тӗрев кӳмелли майсем республикӑра пирӗн анлӑлансах пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр те ҫӗнӗ программӑсем пулчӗҫ. Кӑҫал та ахӑртнех ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Мӗнле программӑсем йышӑнса хӑварнӑ кӑҫалхи ҫула? Пысӑк фермӑсем тӑвакансен федеральный бюджетран 25 процентне илетчӗҫ, республика 15 процент хушса паратчӗ. Кӑҫалтан пуҫласа ӗнтӗ вара ку ҫӗнӗлӗхсенчен 200 пуҫран пуҫласа 400 пуҫа таран пӗчӗк фермӑсене ӗнтӗ малтан эпир 15% панӑ пулсан ҫак пӗчӗк фермӑсем тӑвакансене кӑҫалтан республика бюджетӗнчен ҫакна 30% таран ҫитерсе парасшӑн. Мӗншӗн тесен ялӗсем ҫывӑхра пысӑк фермӑсем тума санитарный зонӑсем мешетлеҫ. Пысӑк санитарный зонӑсем кирлӗ, а пирӗн или скотомогильник тепӗр, или ял, или ҫырма-ҫатра. Ҫавӑнпа пысӑк фермӑсем тума вырӑн тупма йывӑртарах. Ҫавӑнпа пӗчӗк фермӑсен те пулӑшу пулать. Пулӑшас тесе шутларӑмӑр. Ку ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак кӑҫалтан пуҫласа 100 улми, пахча ҫимӗҫ, аш-какай тата сӗт тирпейлекен предприятисене, промышленный предприятисене ӗнтӗ оборудование илсен, ҫӗнӗ линисем лартсан 30 процентне каялла патшалӑх тавӑрса пама пуҫлать. Шӑпах чӗртавар тирпейлекенсене субсиди пама йышӑнни вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Эпир республикӑран паянхи кун та хамӑр туса илнӗ 25% какая ытти регионсене сутатпӑр. 60-70 пин тонна сӗт, суса илнӗ сӗт. Сырье те пӗрне чӗресет сутатпӑр ытти регионсене. Ҫӗрулми ытларах туса илетпӗр, или сутаймапӑр, ну, чӗрӗлетӗпӗр, сутаймапӑр та хӑш-чухне. Вӗсене тирпейлес енӗпе пахча ҫимӗҫ ытларах туса илетпӗр и чӗрӗле сутатпӑр. Ҫавсене ӗнтӗ хамӑр территоринче фабрикӑсем, заводсем ӗҫлесе ӗҫлеттерсе ярса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Налогӗсем те республикӑра юлаҫ. И добавочная стоимость тепӗрне ҫак хакланнӑ хакӗ те укҫи республикӑра тӑрса юлать. Республика ӗҫлесе илет тепӗр. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ япала, ҫавӑнпа ку направлени пирки калас пулсан, пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев ҫак программӑна ырласа хӑварчӗ. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра пирӗн тӗрӗс правилӑсем ҫырса ҫак патшалӑх пулӑшӑвне хӑвӑртрах пама майсем туса парассине. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри палӑртса хӑварать ҫак тырӑ авӑртакан тата ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисем тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ йышӑну тунине каламалла. Вӗсене пулӑшнин уссине куратӑр-и? Паллах ӗнтӗ, пулӑшнин вӑл ялан усси пур. Но 2020 ҫулта мӗн каласа хӑварас килет малтан, ҫак пӗтӗм хаксем хӑвара пуҫласан, хаклана пуҫласан, магазинсенче ҫӑкӑр хаклана пуҫланӑччӗ ун чухне. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе ӗнтӗ пирӗн государственный предприяти Чуваш хлебопродукт пӗр-пӗр ӑна хамӑрӑн хлебозаводсене, пысӑк хлебозаводсене ҫӑнӑх йӳнӗрех сутма пуҫларӗ. Ытти регионсенчен ӗнтӗ. Ку ҫӑкӑр хаки хаклатса ан яччӑр тесе. Чӑнах та 20 миллион тенкӗ укҫа пӗлтӗр пӑхса хӑварнӑччӗ хыснара, предприяти патне илсе ҫитернӗ ку укҫасене, и ҫӑкӑр хӑварманччӗ пирӗн ҫӑкӑр хакӗ. Ку выпадающий доходсем те пӗрне-пӗр тавӑрса патӑмӑр предприятине. Кӑҫалтан вара федеральный программа ӗҫлесе каймалла. Кунта ӗнтӗ тырӑ илсе ҫӑнӑх тӑвакансене те пулӑшу парасси пирки ӗҫ пырать, и ҫӑкӑр пӗҫерекенсене те. Ҫак ҫӑнӑх тӑвакансем, предприятисем кӑҫалтан енчен те тырӑ хакланса кайсан, ҫӑнӑх хакӗ хакланса ан кайтӑр тесе паянхи хакран юлашки 3 ҫул хушшинчи пулнӑ хакӑн разницине ҫуррине 50 процентне тавӑрса пама пулать. Ку примерно пӗр тонна тырӑ ҫине 2000 тенкӗ укҫа. Ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисем пирки калас пулсан, пӗр тонна пӗҫернӗ тата сутнӑ ҫӑкӑр ҫине 2000 тенкӗне яхӑн илме пултараҫҫӗ вӗсем тоже патшалӑх пулӑшӑвӗ. Ку пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр эпир. Пӗлтӗр 20 миллион панӑ пулсан, кӑҫал хыснара пӑхса хӑварнӑ 60 миллион ытла. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри продукцисен хаки ан ӳстӗр тесе. Ну, кунта ытларах палӑртса хӑвармалла, ҫак магазинсемпе ӗҫлемелле. Вӗсен торговый наценкинчен те пӗринте, вӗсем мӗнле наценка тунинчен ытларах нумай килет. Предприятисем те йӳнерех параҫҫӗ вӗсем. Но эпир ҫав вӑхӑтрах куратпӑр, пирӗн кӑлпасси ҫине магазинсенче федеральлӗ сетьсен магазин федеральный сетьсенче ытларах вӑл. Кӑлпассине 90% наценка тӑваҫҫӗ эпир сутнинчен. Ҫӑкӑр ҫине 60-70% наценка тӑваҫҫӗ. Унта шыв сӗт ҫине тоже 40-50% таран наценка тӑваҫҫӗ. Вот пирӗн ҫавсемпе ытларах ӗҫлеме тӑрӑшмалла тесе шутлатпӑр. Мӗнле татса пама пулать-ха ку ыйтӑва? Тен, пирӗн хамӑрӑн ҫавнашкал суту-илӳ центрӗсем йӗркелемелле, хамӑрӑн фермерсем валли? Чӑнах та тӗрӗс калатӑр эсӗр. Тӗрлӗ суту-илӳ центрӗсем ӗҫлеттерсе ямалла пирӗн. Ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл ярмаркӑсем ирттермелле. Пӗлтӗр эпир ҫак ковид пулнипе ӗнтӗ, пандеми пулнипе ҫак ярмаркӑсем ирттереймерӗмӗр йӗркеллӗ. Унта предприятисем хӑйсем килсе сутма пултараҫҫӗ ҫӗрулмине те, аш-какайне те, ҫӑмартине те тата ыттине те. Ҫак ярмаркӑсене ӗҫлеттересси пӗрремӗш. Унсӑр пуҫне ҫитес вӑхӑтра «Хочу» тесен халӗ ӗнтӗ калама юрать, «Хозяйство Чувашия» ятлӑ магазин вӑл хӑйсем брендне единый бренд тепӗр шутласа кӑларнӑ предприятисем хӑйсем сасӑласа пӗрремӗш магазин ҫак юго-западнӑйӗнче те пӗрне пӗрремӗш магазин уҫӑлать. Унта фермерсем хӑйсем тӑрса суда пуҫлаҫҫӗ. Если йӗркеллӗ ӗҫлесе кайсан магазин, вара эпир хулара ҫавӑн пек магазинсем нумайрах уҫасшӑн. И унсӑр пуҫне ӗнтӗ хамӑрӑн ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫасшӑн. Паянхи кун ҫӗршывра пур ҫитес вӑхӑтра проектировать туса ҫавӑн пек пасарсем тӑвасшӑн. Ӑҫта фермерсем килсе хӑйсем тӑрса сутма пултараҫҫӗ хӑйсен продукцине. И халӑх та йӳнӗрех илме пултарать. И унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫак федеральный сетьсемпе ӗҫлемелле, ҫак наценкӑсем пирки калаҫмалла. Фермерсем пирки калаҫу пуҫартӑмӑр пулсан, ял хуҫалӑх министерстви кашни ҫулах вӗсене грантсем парса хавхалантаратчӗ. Кӑҫал та пулаҫҫӗ-и вӗсем, мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем кӗтет фермерсене? Пуҫласа ӗҫлесе каякан фермерсен, начинающий фермерсен грантсем параттӑмӑрччӗ. Ҫак ҫак поддержка пулмасть. Ҫак икӗ программа агростартап текенни тата пуҫласа ӗҫлесе каякан фермерсен грантӗсем вӗсем пӗрлешнӗ иккӗш. Кӑҫалтан ҫӗнӗ программа «Агропрогресс» текенни пулать. Хыснара пока 30 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кунта фермерсем мар, индивидуальный предпринимательсем мар, пӗчӗк предприятисем те пӗрне. Пӗчӗк предприяти выручки 120 миллионран пысӑкрах пулмалла мар. Если выручка 120 миллионран пысӑкрах пулмасан, 120-ран каярах ӗҫлесен вара ҫак предприятисем хутшӑнса ҫак пулӑшӑва илме пултараҫ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ производство йӗркелемелли пӳлӗмсем илме пулать, выльӑх-чӗрлӗх илме пулать, ҫурри таран саплаштарма пулать ҫак тӑкакӗсене. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ оборудовани илме пулать, хамӑр туса илнӗ продукцине тирпейлеме. Вот. Ку ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри. Кунта ӗнтӗ 10 миллион таран ку пулма пултарать, ку пулӑшу 5%-не предприятин хӑйӗн хумалла и 70% даяхӑн пулмалла унӑн кредит. Кредитне саплаштарма тайма пултараҫ ҫак укҫана. Унсӑр пуҫне ҫӗршыври ял хуҫалӑх банкӗпе пӗрле пирӗн Чӑвашри аграрлӑ университетпа пӗрле пирӗн ял хуҫалӑх министерстви вот халь ҫӗнӗ тоже социаллӑ проект тесе шутлатпӑр. Эпир ӑна «Школа фермера» ятлӑ вӑл. Эпир конкурсӗ пулса иртрӗ ӗнтӗ. Пӗтӗм республикӑри фермерсем кам хутшӑнас текенсем хутшӑнчӗҫ пуль тесе шутлатпӑр. Кам ӗлкӗрнӗ списокӗсем пур. Эпир вӗсене 250 сехет хушши вӗрентетпӗр. Ҫак вӗрентӳшӗн ӗнтӗ банк тӳлет. Пирӗн тӗллевсенчен пӗрин ҫавӑнта вӗренсе тухнӑ ҫынсене, ку тоже вӑл ҫӗнӗ пирӗн хамӑрӑн Чӑваш Республикин программи пулать. Ҫакна вӗренсе тухнӑ ҫынсене конкурс урлӑ кӑларсан те каран, вӗсем ҫавӑн пекех конкурсра хутшӑнаҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси. Кунта виҫӗ направлени суйласа хӑварнӑ пирӗн республикӑра. Кунне пӗри сыр тӑвасси вӑл. Ҫакӑнтан вунӑ фермер, тепӗр или вунӑ кооператив. Кооператив тусан фермерсем те хутшӑнма пултараҫ, предприятисем те хутшӑнма пултараҫ. Шӑпах правилӑсене ҫыраҫ. Вӗсем илме пултараҫҫӗ. 10 миллиона яхӑн ҫак гранта и 40 процентне те хӑйсен хушша тата хушас пулать. Ҫавӑн пек вунӑ сыроварня те пӗр-пӗр сыр тумалли производство ӗҫлеттерсе ярас шухӑш пур пирӗн икӗ 21-мӗш ҫулта мӗншӗн тесен каласа хӑвартӑмӑр сӗте ытларах языка тирпейлеме тӑрӑшмалла хамӑр республикӑра. Ну, ӗҫ вырӑнӗсем те тума пулать. И тепри направление вӑл ҫырла туса илесси. Ягодоводство тепӗр ӑна. Ҫавӑн пекех вунӑ ҫынна кам ҫырла туса илес тет, 5 миллион таран грант пама тӑрӑшатпӑр. Унсӑр и 40 процентне тоже хӑйсен хушса тӳлес пулать. И икӗ пахча ҫимӗҫ туса илмелли пысӑках мар теплица ӗҫлеттерсе мала пирӗн. Ҫавӑн плансем лартнӑ хамӑр умра. Ку вӑл фермер шкулӗ пӗр хут ӗҫлекен шкул пулать е малашне те ӗҫлесе пыраканни? Фермер шкулӗ вӑл ҫӗнӗ направлени. Пока ҫӗршывра пиллӗк регионта ӗҫлеттерсе халь регионсем ӗнтӗ хутшӑнса пыраҫҫӗ. Эпир пилотный регион шутланса тӑратпӑр. Унта ҫавӑн патшалӑх пулӑшӑвӗ парасси, ҫак шкула пӗтерсе ҫак ӗҫ вырӑнӗсем тӑвасси, сыроварнисем тӑвасси вӑл пока пирӗн регионта кӑна. Ҫак бюджетран субсиди, грантсем уйӑрмалли йӗркесенче улшӑнусем пур-и? Мӗн шута илмелле кӑҫал ҫӗр ӗҫченӗсен? Пысӑк улшӑнусем ҫук тесе каласа хӑварас пулать кунта ҫӑмӑллӑхсем кӑна. Малтан фермерсен вун тенкӗ или виҫ тенкӗ налук тӳлемесен те вӗсен парӑмӗ пур тесе кӑтартать калатчӗ налуковин те. И вара вӗсене ҫак субсидисене параймастӑмӑрччӗ. Кӑҫал 10 пин таран хӑпартса панӑ, 10 пинрен пысӑкрах пулмасан пама юрать ҫак субсидисене тата ытларах та. И унсӑр пуҫне ӗҫ вырӑнӗсем сахалрах тумалла халь. Малтан кашни 2 миллион ҫине пӗр ӗҫ вырӑнӗ тумаллаччӗ. Халь кашни 3 миллион ҫине те эпир хӑш-пӗр программӑсемпе ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑхсем кӑна кӗртнӗ. Йывӑрлӑхсем ним те ҫук. Апла пулсан ансатланса кӑна пыраҫҫӗ йӗркесем? Ансатланса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах халь ӗнтӗ цифра технологийӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче те вӗсене анлӑ усӑ курма тӑрӑшатӑр пуль-ха. Юлашки вӑхӑтра пирӗн ял хуҫалӑх министерстви, пирӗн ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерстви пӗтӗм тӗнчене пӗр платформа туса хунӑ тесе каласа хӑварас пулать. И пурин те пӗр пек программӑсем пултӑр тесе хӑшне те кашни регионӑн урӑхла программа пулсан вӗсене интегрировать тӑваймастӑн. Вӗсем ну пӗрне-пӗри программӑсем ӑнланса ӗҫлемеҫ. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсем пулаҫ, пӑтранса пӗтме пулать. Ҫавӑнпа халь пирӗн федераллӑ министерство вӑл, эпир шутлатпӑр, ҫак цифровизаци енӗпе чи аталанса пыракан министерствӑсенчен пӗри тесе ҫитес вӑхӑтра вӗсем ҫак программӑна пирӗн пата илсе ҫитереҫҫӗ. Вара кашни ҫак субсиди илекен ҫыннӑн хӑйӗн чӳречи пулать, килте ларсах вӑл заявка пама пултарать тата ытти те. Ҫак хирсене те пирӗн цифровизаци туса пӗтермелли пурне те учета тӑратмалла. Кӑҫалтан пуҫласа хальччен эпир кашни субсиди илекен предприятипе субсидисем хут ҫинче ал пуснӑ, соглашенисем хут ҫинче ал пуснӑ хальччен. Кӑҫалтан пуҫласа ӗнтӗ вара ку пурте электронлӑ бюджетра ал пусмалла пулать. Вӗсен пурин те ҫитес вӑхӑтра кайса уҫмалла пулать. ЭЦП, электронно-цифровая подпись тепӗр ӗнтӗ, епӗр те. Вот ку тоже элемент цифровизации тепӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Ну, малтанлӑха хӑшӗ-пӗрисен йывӑртарах пулма пултарать. Эпир пирӗн районти специалистсем те хамӑр та пулӑшма хатӗр. Кӑна патшалӑх пулӑшӑвне илес тесен пирӗн обязательно куҫа туса ирттермелле кӑҫал. Ял хуҫалӑх министерстви умӗнче тепӗр пысӑк тӗллев тӑрать ӗнтӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче те палӑртрӗ. Хӑмла туса илесси. Ӑна ҫӗнӗ шая ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Ҫакна пурнӑҫа кӗртме вӑй-хӑват ҫитӗ-и? Мӗнлерех утӑмсем тума палӑртнӑ ку енӗпе? Чӑнах та, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пирӗн 4000 гектар ытла хӑмла пахчи пулнӑ. Эпир 3500 тонна хӑмла туса илнӗ. Ун чухне кашни килти хушма хуҫалӑхсенче те хӑмла пуҫтарнӑ пунктсем пулнӑ, пуҫтарса сутнӑ. Чӑнах та лайӑх ӗҫлесе пынӑ ку направленипе. Кайран пирӗн ҫӗршыва ӗнтӗ транснациональный пысӑк компанисем килсен, сара тӑвакан заводсем килсен пирӗн ҫӗршыва, вӗсем ҫак перестройка хыҫҫӑн вӗсем пурте килни хӑйсен хӑмлипе. Хотя Европӑра тоже хӑмла туса илеҫ, Чехинче, Германинче, Америкӑра тепӗр Европӑра кӑна мар, вӗсен пурте килни хӑйсен хӑмлипе, хӑйсен концентратисемпе. И вара ӗнтӗ пирӗн пахалӑхӗ начар тесе хӑмлана илме пӑрахнӑ ун чухне. И ҫав чухне чӑххасене те пӗр комбайнсене, сушилкӑсене металлолом сдавать туса пӗтернӗ. Ӗҫлеме те пӑрахнӑ хӑмла ҫинче. Ӗлӗк те пайсем пайласа панӑ. Ҫапӑҫнӑ пай илсе ӗҫлесе илессишӗн. Паян, паллах, урӑхларах кӑштах. Ӗҫлекенни те хӑмла пахчинче сахалрах, но ну, техники те урӑхлах. Ӗҫлеттерсе ма паян май пур тесе каласа хӑварасшӑн. Паянхи кун пилӗк-ултӑ хуҫалӑх ӗҫлесе пырать кунпа. Ку аграрлӑ университета илсен те ултӑ хуҫалӑх. Вӑрмар, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ытларах. Етӗрне районӗнче хӑмла туса илӗҫ паян ҫак пилӗк районта ӗнтӗ. Ку направленине малашне те аталантарса пырас тесе патшалӑх пулӑшӑвӗсене пан пӑхса хӑварнӑ тӗрлӗ направленисем. Хӑмла лартнӑшӑн, хӑмла пӑхса ӳстернӗшӗн ҫак пӗтӗм тӑкакӗсен сакӑрвунӑ процентне пан патшалӑх каялла тавӑрса парать. Пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ комбайн е сушилка илес пулсан 50 процентне тавӑрса парать. Тӗрлӗ йӳнӗ кредитсем илме пултараҫ. Ҫавӑн пекех пӗр кило хӑмла сутнӑ хӑмла ҫине те ҫиелтен тата укҫа параҫ. Паян мелиоративный система хӑмлана шӑварса ӳстерес пулсан ӗнтӗ 50 процентне каялла тавӑрса параҫ. Известковать, фосфоритовать тӑвас пулсан йӳҫӗ ҫӗрсене 90 процент таран тавӑрса параҫ. Техника илсен каларӑмӑр 40 процентне тавӑрса параҫ. Ҫавӑнпа пулӑшӑвӗсем нумай ӗҫлесе кайма, укҫа ӗҫлесе илме пулать хӑмла ҫинче паян. Савӑнтарать пӗлтӗр пӗрремӗш час пирӗн ытти регионсенчен килсе уже хӑмла пахчисем тӑвакансем те пур. Мускав облаҫӗнчен килсе Етӗрнере 10 гектар пӗрремӗш хӑмласем лартрӗҫ. Кашни ҫул 10, 15, 20 гектар ӳссе пырать хӑмла пахчисен шучӗ. Паллах, нумайрах ӳстерес килет, но сразу тусайма, паллах, йывӑртарах. Ҫӗнӗ комбайн республикӑра тунӑ тесе мухтантӑмӑр, мухтантӑмӑр, ана ҫак кӗске вӑхӑтра тоже йӗркеллӗ ӗҫлеттерсе ярас тесе тата туса пӗтермелле тесе каласа хӑварасшӑн. Паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ техникӑна настроить тумалла. Ҫак ӗҫе туса пӗтермелле. Вара предприятисем те ҫак бизнес-плансене тунӑ чухне курсан, что вӗсем пилӗк-ултӑ ҫул хушшинче хӑйсен укҫине каялла тавӑрса илме пултараҫҫӗ. Пирӗн вӗсем шутла пуҫлаҫ хӑмла пахчисене аталантарасси пирки пока ҫак импортлӑ техникӑна илсе килсен Чехинчен, Германинчен срок окупаемости проекта те пӗр 15 ҫултаран. Паллах, ун пек пысӑк укҫа хума никам та паянхи кун килӗшесшӗн мар. Ҫавӑнпа аталанса пырать. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн вӑйлӑ енсенчен пӗри вӑл Ҫӗрпӳре ҫак хӑмла институтне сыхласа хӑварни. Унсӑр пуҫне золотая коллекция, ылтӑн коллекци, хӑмлан ылтӑн коллекци Ҫӗрпӳре те пӗр-пӗрне икҫӗр сорт ытла унта ҫавна сыхласа хӑварни. Ҫавӑнпа аталантарма майсем пур паян, шанса тӑратпӑр. Ҫак хуҫалӑхсене малашне те пӗр пулӑшса пыратпӑр вӗсене. Хӑмлана аталантарса ярас шухӑшсем питӗ пысӑк. Сергей Геннадьевич, кӑҫал тата тепӗр программа пурнӑҫа кӗртме пуҫламалла сирӗн ҫак Сосновский пултранне хирӗҫ кӗрешмелли программа вӑл. Ял ҫыннисем ӑна тен тахҫанах кӗтнӗ пулӗ, мӗншӗн тесен ҫак ҫумкурӑк сарӑлсах пырать пирӗн республикӑра. Йӗркине палӑртса хунӑ-и, хӑҫан ӗҫе кӗртме пуҫлӑпӑр? Районсем кӑтартнӑ тӑрӑх борщевик пирӗн 300 гектар ҫинче ӳсет, 330 гектар ҫинче, но эпир шутлатпӑр вӑл нумайрах тесе. Ну, халӗ пӗр кӑҫал тоже ҫӗнӗрен мониторинг туса ирттеретпӗр ӗнтӗ шутлатпӑр ҫав площадьсене. Ну, кӑҫалтан бюджетра укҫа пӑхса хӑварнӑ, ҫӗнӗ программа туса ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Пӗтерме ҫӑмӑл пулмас ӑна. Кунта ӗнтӗ икӗ способ те пӗр вӑл пӗри механический, пӗр ҫулса тӑмалла темиҫе раз ҫулталӑк тӑршшӗпе, виҫӗ ҫул хушши. Ун пек пӗтерес тесен механический способпа кӑна ӗнтӗ. Ку пӗр гектар ҫинче ҫак пултӑрана пӗтерме 4700 тенкӗ яхӑн тӑрать паянхи кун. Кукҫине пӑхса хӑварнӑ. Ҫырма хӗррисенче тата ялсенче хими методипе усӑ курма пулать химпрепаратсемпе. Кунта хаклӑрах 7400 тенкӗне яхӑн кӑшт хаклӑрах пулать. Специалистсем пӑхса хак парӗҫ пуль-ха ӗнтӗ. Мӗнле хӑш меслечӗпе усӑ курма юранине? Россельхозцентр специалистсем пӑхса хак параҫ. Районсем патне кӑҫал укҫине илсе ҫитеретпӗр. Ну, кӗрешме пуҫласшӑн ҫак. пултӑранпа. Программа вӑл темиҫ ҫуллӑха пуль-ха. Ку программи пока виҫӗ ҫула. Енчен каранда площадьсем ӳссе пыраҫҫӗ тата унта ҫырма-ҫатрасенче кӗрешме йывӑртарах, вара тӑсма пулать ку программине. Сергей Геннадьевич, тавах пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫӗр ӗҫченне эпир ӑнӑҫу сунатпӑр, тӗллевӗсем унӑн пурнӑҫланса пыччӑр, тепре тӗл пуличчен.